الحمد لله الذي أنزل الفرقان وأيد الناس بالحكمة والبيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهد لنفسه الوحدانية والإحسان، وشهد بهما ملائكته والثقلان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة والرضوان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah dengan sentiasa melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengurniakan kepada kita limpahan hidayah dan petunjuknya, insyaallah. Amin. Saudaraku, sepanjang bulan ini khutbah telah mengingatkan kita kepentingan pendidikan agama bagi setiap individu muslim. Tidak kiralah sama ada bagi golongan dewasa seperti ibu dan ayah maupun golongan muda. Bahkan khutbah pada minggu lalu menegaskan kepentingan kita memberi perhatian serta peluang kepada mereka yang ingin berubah dan berkeinginan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada minggu ini saya ingin membawa perhatian para jamaah sekalian akan suatu lagi golongan dalam masyarakat kita yang perlu diberikan perhatian. Mereka adalah golongan yang mempunyai keperluan istimewa. Meskipun nampak pada mata kasar kita terdapat kekurangan dari segi jasmani dan fisikal, saya yakin mereka memiliki potensi untuk menyumbang kepada agama dan masyarakat. Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah mengingatkan kepada kita melalui satu kisah bagaimana orang yang mempunyai keperluan istimewa ini tidak seharusnya dilihat sebagai bebanan, tetapi kita usahakan bagaimana mereka boleh menjadi rakan seangkatan dalam usaha pembangunan masyarakat. Saudara kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah, pernah suatu ketika seorang sahabat Rasulullah SAW yang buta bernama Abdullah ibnu Ummi Maktum radhiyallahu an datang kepada Rasulullah SAW untuk mendapatkan panduan agama. Namun ketika itu, oleh karena baginda sedang sibuk berdakwah kepada ketua-ketua Quraisy, Rasulullah SAW tidak dapat melayani permintaannya atau memberinya perhatian. Maka turunlah wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terekam dalam surah Abasa, antaranya seperti berikut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka
yadzakkaru fatanfa'ahu dzikra. Yang bermaksud dia Nabi Muhammad SAW bermuka masam dan berpaling ketika seorang buta datang kepadanya. Tahukah kamu, barangkali ia ingin membersihkan dirinya daripada dosa, atau dia ingin mendapatkan pengajaran, lalu pengajaran itu memberi manfaat kepadanya. Ayat yang baru dibacakan tadi merupakan teguran dan peringatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita memberikan perhatian yang sama bagi golongan yang Allah uji dengan keterbatasan fisika. Meskipun pada kita nampak kekurangan pada bentuk luaran fisikalnya, boleh saja mereka ini dikurniakan kesucian hati dan ketajaman minda yang tidak kita miliki. Di samping itu, mereka juga berhak mendapatkan ilmu pengetahuan dan meminta penjelasan serta bimbingan. Saudaraku, disinilah pentingnya untuk kita mengambil iktibar daripada peristiwa teguran Allah Subhanahu wa Ta'ala berkaitan kurangnya perhatian yang diberikan kepada Abdullah ibnu Ummi Maktum radhiyallahu anhu. Jangan sekali-kali kita beranggapan bahwa diri kita ini lebih baik dari mereka yang sedang diuji Tuhan dengan kekurangan. Kemungkinan kita ini dikurniakan Tuhan rizki disebabkan bantuan serta pertolongan yang kita hulurkan kepada saudara kita yang memerlukan. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW yang bersabda, tidaklah kamu diberi pertolongan dan diberi rizki melainkan karena orang-orang yang memerlukan di kalangan kamu. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Saudaraku, sebagai seorang yang mukmin, kita perlu mencontohi pekerti baginda Muhammad SAW yang memberi peluang kepada setiap individu untuk menyumbang kepada masyarakat tanpa melihat kepada kekurangan yang dimilikinya. Bahkan Nabi sentiasa melihat kepada potensi dan sumbangan yang boleh dikedepankan. Walaupun buta, Ibnu Ummi Maktum radhiyallahu anhu telah berbelas kali dilantik Rasulullah SAW untuk menjaga kota Madinah. Apabila baginda keluar daripada kota Madinah, malah oleh karena beliau merupakan antara sahabat yang terawal memeluk agama Islam serta mendapat pengajaran daripada Rasulullah SAW, beliau telah dihantar Rasulullah SAW untuk berhijrah sebelum Nabi dan diamanahkan untuk mengajar Al-Quran dan agama kepada penduduk kota Madinah. Ini menunjukkan bahwa meskipun seseorang itu buta matanya, tidak semestinya dia hidup selama-lamanya dalam kegelapan. Karena apabila hati diisi dengan ilmu dan kefahaman, orang yang buta matanya boleh menjadi lebih selit dari sebagian orang yang tidak buta, malah menjadi guru yang memimpin mereka, seperti yang ditunjukkan oleh Abdullah ibnu Ummi Maktum. Saudaraku, semenjak beberapa minggu ini kita telah pun diingatkan agar memastikan bahwa setiap anggota masyarakat kita mendapatkan pendidikan agama yang menyeluruh dan sesuai dengan kehidupan dunia hari ini. Ia juga bertujuan untuk memastikan bahwa masyarakat kita kekal berdaya tahan. Kita perlu membangunkan semangat yang cekal untuk mampu menjadi duta-duta Islam yang sebenar pada dunia, terutama
dalam suasana berbagai terjadi kemanusiaan dan konflik berdarah berlaku di banyak tempat di dunia pada hari ini. Kehancuran dan kemusnahan, pembunuhan dan pertumpahan darah, serta serangan-serangan ganas yang tidak terbatas hanya di tengah medan peperangan adalah peristiwa-peristiwa yang menjadi bahan berita dunia hampir setiap hari. Paris, Beirut, Syria, Irak adalah sebagian daripada nama-nama yang sebutannya pada hari ini merobek hati setiap insan yang menghargai kedamaian. Kita tidak pernah dan selamanya tidak akan menerima sembarang perbuatan ganas sedemikian yang membawa kemusnahan kepada nyawa manusia, harta benda, dan kehidupan dunia yang sejahtera. Tidak kira siapapun yang melakukannya, dan tidak kira dimanapun ia dilakukan. Ini adalah masalah dan cabaran besar yang dihadapi seluruh warga dunia, sama ada umat Islam maupun yang bukan beragama Islam. Kita semua turut merasakan kepedihan dan keperitannya. Tanggung jawab menangani masalah ini tidak boleh dipikulkan hanya ke atas satu golongan sahaja. Seperti mana tidak seharusnya ada mana-mana golongan bersikap lepas tangan dengan tidak merasakan masalah ini masalah bersama. Sebagaimana masyarakat Islam, apakah peranan yang boleh kita mainkan? Saudara, kita perlu terus cekalkan semangat untuk menjiwai dan menzahirkan nilai-nilai kebaikan yang diajarkan Islam. Fahami ajaran agama kita ini dengan sebenar-benar penghayatan melalui usaha yang bersungguh-sungguh untuk mempelajarinya dari sumber dan guru yang benar. Kita perlu teruskan usaha untuk memaparkan image Islam yang membangun dan memperbaiki keadaan kehidupan manusia seluruhnya, dan bukan image Islam dan Muslim yang merosakkan dan menghancurkan. Ini tidak boleh tercapai tanpa ilmu dan kefahaman yang jelas, seperti yang ditekankan khutbah-khutbah Jumat yang disampaikan selama beberapa minggu ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengurniakan kita kecekalan untuk terus mampu menjadi duta agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bermohon agar Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memelihara keluarga, masyarakat, dan negara kita daripada sebarang anasir keburukan. Mudah-mudahan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala kembalikan kedamaian dan ketenangan, serta hapuskan segala kezaliman dan kerosakan yang berlaku di dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.